Познавательные встречи, лекции, разговоры о науке. Сегодня профессор Зоя Битарта и старший преподаватель Югостинского госуниверситета Серго Плиев говорили с учащимися 12-й школы о жизни и творчестве великого остинского ученого-языковеда Николая Габараева. В этом году исполняется 100 лет со дня рождения ученого. В деканате остинской филологии был организован лингвокультурный центр. В рамках работы центра преподаватели университета будут проводить встречи с учениками школ республики. Стыр юбилейон аз Хетӕгкаты Къостайы. Уый фӕззӕджы уыдзӕни, фӕлӕ ерын куы нӕ кусӕм, ахуырдзаутимӕ дӕр, ӕмӕ иумӕйагӕй ӕхсӕнад дӕр ерын куы нӕ акуса, уӕд фӕззӕджы иумӕ уыдзӕни сентябры мӕй, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн алкӕцы скъоламӕ нӕ бафтдзыстӕм уӕд. Мӕ чи сараздзӕни ацы хъуыддаг, зӕгъгӕ, махмӕ ис ӕвзаджы хайадзонады иртасӕн институты, ис нӕм литературӕйы историйы, ирон литературӕйы историйы хайад, ӕмӕ уыдон ӕнӕмӕнгӕй дӕр ӕвӕццӕгӕн уыцы зонадон кусджытӕ цӕудзысты скъолатӕм ӕмӕ кӕд дзурдзысты Къостайы сфӕлдыстады тыххӕй дӕр ӕмӕ Гӕбӕраты Николайы сфӕлдыстады тыххӕй дӕр, зонадон фӕллӕйтты тыххӕй ӕмӕ сфӕлдыстады тыххӕй. Заслуги ученого перед остинским народом велики. Автор более 100 научных работ, составитель школьных программ и учебников по остинскому языку. Под общей редакцией ученого составлен и толковый словарь остинского языка в 4 томах. Издание 3-го тома в настоящее время готовится к печати. Перед учениками выступил и старший преподаватель Югостинского госуниверситета Серго Плиев. Он отметил, что необходимо прививать подрастающему поколению любовь к родному языку. Важно рассказывать им о выдающихся представителях остинской нации. Уымӕн ӕмӕ дӕхи хатын райдайдзынӕ ӕнӕххӕст минӕварыл, нацийы ӕнӕххӕст минӕварыл. Дӕ мадӕлон ӕвзаг нӕ зоныс ӕмӕ куыд хъуамӕ уай ӕххӕст минӕвар? Алкӕй дӕр уӕ фӕнды, алчидӕр уӕ тырны, цӕмӕй сомбон суа ӕхсӕнады сӕйраг минӕвар. Ӕмӕ ӕрмӕст ӕхсӕнады сӕйраг минӕвар нӕ, фӕлӕ рӕстӕг рацӕудзӕнис 10, 15, чи зоны, 2 азы дӕр, ӕмӕ паддзахады къухдариуӕгады бынӕттӕ хъуамӕ бацахсат цыма. Алчидӕр уӕ хӕсджын у, цӕмӕй алы предметӕй дӕр йӕ ахуыргӕнджытӕм хъуса. Ахуыргӕнӕгмӕ фӕстӕмӕ дзурын нӕй гӕнӕн. Ахуыргӕнӕджы уыйон хъуамӕ ма бакӕнай, ӕмӕ дыл схъӕр кӕна. Тему продолжила профессор Зоя Битарта. Мы должны знать и беречь свой родной язык. Сӕры цонгӕй сымах хъуамӕ макуы рох кӕнат ӕуый, кӕй дӕ ирон, кӕй дӕ ирон ӕгъдау хӕссӕг ӕмӕ ирон ӕфсарм хӕссӕг ӕмӕ дын ирон зондахаст кӕй ис. Уый та у ӕгъдауджын кӕй дӕ. Ӕппӕт сферӕты дӕр, кӕдфӕнды ма бахиз, кӕдфӕнды ма рбад. Уый хъуамӕ макуы ферох уа сымахӕй бынтондӕр, чызгӕй, лӕппуйӕ. Подобный формат встреч будет продолжен. Преподаватели Югостинского госуниверситета намерены провести лекции ученикам других школ. Лена Газаева, Регина Черткоева, Ренат Медоев. Информационный выпуск «Сегодня».